fawr. Falce Gogina Firas Eren, gab me leschgol ni veg meg kainch segeliga nocht. Ni ref is gymech geligori yn sio. Ni veg me able to play telefish segeliga. Right, okay. Pan y ti'n gweithio fel newyddiadurwr, un o'r pethau ti'n dysgu ar ôl ychydig yw taw cyd-destun yw popeth. Felly fi'n credu bod e'n bwysig jyst i gofio lle ni wedi cyrraedd ac o le ni wedi dod. Un o'r pethau sy'n ni'n gweud yw bod pan ddechreuais i fel newyddiadurwr bron 30 o flynyddoedd yn ôl, jyst cyn bod S4C wedi dechrau, oedd na 3 darlledwr difrifol yng Nghymru. HTV Cymru, BBC Cymru ac S4C. Ac o'n nhw'n gyd tua gydradd. O'n nhw'n gydradd o ran i statws, o ran fel o'n nhw'n gweld i gilydd, fel o'n nhw'n ystyried i rôl nhw yn y Cymdeithas. Ond yn anffodus, dros y cyfnod na, y 30 o flynyddau, mae sefyllfa na wedi newid yn ddifrifol. Erbyn hyn, wrth gwrs, mae HTV Cymru neu ITV Cymru fel mae'n cael ei alw erbyn hyn, yn a pale shadow of its former self. A mae hwnna'n drist iawn. Oedd yn arfer bod yn ddarlledwr arbennig o rymus ac yn arbennig o Gymraeg. Fel canlyniad i hynny, mae BBC Cymru wedi newid yn sefyddanol yn y ffordd mae'n gweld ei hunan ac yn y rôl mae'n chwarae yn Gymru. Erbyn hyn yn fwy, mae BBC Cymru wedi troi i chefn ar wneud raglenni Cymraeg ac wedi troi yn fwy i fod yn ddarlledwr sydd yn cynhyrchu raglenni ar gyfer y rwydwaith. Sy'n wych, ond nid yn y bôn, dyna beth mae rôl y BBC i fod. Mae'n drist iawn. Ond fel canlyniad, oedd hynny tan yn ddiweddar yn gadael ni gyda S4C. Fel y prif darlledwr oedd yn cynrychioli Cymreigtod yng Nghymru ac hefyd yn cynrychioli y diwylliant Cymraeg. Ond oherwydd y ffaith bod y ddwy arall wedi dirywio, oedd e'n gadael S4C mewn sefyllfa arbennig o wan. Oherwydd oedd e'n agored i ymysodiad. Ac mae'r ymysodiad na, fel mae'r undebau wedi bod yn proffwydo am spel, mae'r ymysodiad na wedi dod. Ac mae wedi dod fel llawer mwy o ymysodiad nag o'n i'n disgwyl o wedi gwir. Ond oedd yna mae'na bobl sydd wedi mynd yn genfigenus iawn. Mae'na bobl sydd wedi bod yn llygadu arian S4C a wedi bod yn meddwl dylen ni gael chydig bach o'r siana, oherwydd bod yn Saesneg mae'r raglenni sydd wedi gael wedi lleihau o ran arian ac o ran oriau. Mae S4C wedi dod yn darged. Ac i ni wedi gweld nawr bod y DCMS wedi symud yn erbyn S4C mwyn safio arian, am resymau gyma'n gwbl yn ymwneud ag arian, ac wedi wneud ymysodiad nid yn unig ar cyllideb S4C, a felly ar ansawdd raglenni S4C,
ond hefyd wedi symud yn erbyn annibyniaeth S4C, ac mae hynny yn ymysodiad uniongyrchol ar ddiwylliant Cymru. Yn natur y penderfyniad gan y DCMS, y Department of Culture, Media and Sport, yn wedi dangos anwybodaeth ac wedi dangos herlligrwydd. Ac yn ogystal, mae'r peth yn ymysodiad ar y BBC, oherwydd maen nhw wedi troi y BBC i fod yn rhyw fath o was bach i'r Llywodraeth. Wedi troi y BBC sydd wedi fod yn gorfforaeth ddarlledu annibynnol i fod yn rhyw fath o cwango, quasi-autonomous, non-governmental organisation. Ac mae hwnna'n drist iawn, ac yn ymysodiad a ddarlledu eto. So mae yna ymysodiad dwbl wedi bod yn ddiweddar a ddarlledu yng Nghymru. Ac yn anffodus, dwi'n meddwl bod fi'n mynd yn rhy bell i weid bod mae BBC trwy wneud hyn wedi trywanu S4C yn ei chefn. Nawr, dyma ddau gorff darlledu cyhoeddus sydd i fod i gefnogi gilydd, sydd i fod i gydweithredu, ac sydd i fod i gyd drefnu darlledu yng Nghymru a cynrychiolaeth o ddiwylliant Cymru. Ond yn anffodus, mae BBC wedi rhoi hunan mewn sefyllfa lle dyn nhw ddim yn y natur, yn y weithred yma, dyn nhw ddim yn cyflawni y rôl yna. Ond i fod yn deg, mae Cymdeithas Ddinesig yng Nghymru, y Civic Society, wedi gadael y fath beth i ddigwydd. I ni wedi gadael, mae pobl falle dros amser a falle bod hyd yn oed yn undebau ychydig yn eog yn hyn o beth. I ni wedi gadael i'r sefyllfa yma ddatblygu oherwydd bod ni wedi teimlo tan yn ddiweddar bod pethau yn saff yn nwylo y DCMS. Ac yn y gorffennol, o dan wahanol llywodraethau, mae'r system wedi gweithio. Ond erbyn hyn, wy'n credu bod un o pethau, ac ni wedi bod yn trafod heno, bod rhaid edrych o'r newydd ar y system o sgrwtyneiddio darlledu yng Nghymru. Yn amlwg, dyw'r ffordd mae'r DCMS wedi gweithredu ddim bellach yn gynaladwy. Ac mae rhaid i ni edrych ar bwy sy'n gyfrifol am sgrwtyneiddio. Mae rhaid i ni edrych ar y cyrff sy'n gyfrifol am reoleiddio, sef y BBC Trust o ran y BBC, ac o ran awdurdod S4C, achos maen nhw yn amlwg wedi methu. Hefyd, bod rhaid i ni edrych o'r newydd ar y system o reoleiddio, a mae rhaid edrych ar y system o atbagyrff gwleidyddol. Mae'r corfforaethau yma i fod yn atebol hefyd yn y pen draw. Mae y dywediad i wedi fel, the price of democracy is eternal vigilance. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael yna'n iawn. Ond, a falle bod ni wedi gadael fel Cymdeithas yn Cymru, ni wedi gadael yn trigger off y bêl fyna. Ond fel dywedwyd ar y dechrau hefyd, wy'n credu bod ni'n goffod rhoi hyn mewn rhyw fath o gyd-destun lletach, oherwydd y ffaith bod mae'r ymysodiad yma yn ymysodiad ar y sector gyhoeddus. Mae
Mae'r Llywodraeth wedi gweud bod yna argyfwng ariannol. Doedd dim argyfwng ariannol yn y sector gyhoeddus. Oedd yr argyfwng ariannol wedi cael ei creu gan y system fancio, oedd ddim wedi cael ei reoleiddio yn iawn. Sy'n dod ni nôl at y cwestiwn o'r reoleiddio. A beth sy'n digwydd nawr yw bod mae'r Llywodraeth yn San Steffan wedi gweud bod rhaid i ni, y cyhoedd, talu trwy ymysodiad ar ein gwasanaethau cyhoeddus ni, a sawl lefel, addysg, iechyd, tai, ac yn y cwestiwn, yn y cyswllt yma, diwylliant, bod ni'n goffod talu am fethiant y bancwyr. Ac o beth ni'n gallu gweld wrth gwrs ar hyn o bryd, does dim ymdrech yn y bôn i dynhau, i gryfhau y reoleiddio ar y sector bancio. So, os oes yna rhywbeth yn gyffredinol fyna, fi'n credu bod eisiau edrych ar y holl cwestiwn o sut ni'n reoleiddio yn Cymdeithas ni, sut ni'n reoleiddio darlledu, sut ni'n reoleiddio bancio, ac sy'n ni'n gweud bod mae'r undebau wastad wedi dadle bod hyn yn allweddol, bod rhaid i ni gwestiynu yn Cymdeithas, bod rhaid i ni ofyn cwestiynau ynglyn â fel mae'r gwasanaethau yma yn cael ei redeg, a fel mae'r economi yn cael ei redeg, a bod y penderfyniadau yma yn atebol. Yn ola, dim ond i atgoffa yn hunan, bod S4C yn sianel arbennig. Yn wahanol i bob sianel arall yn y wlad yma, neu yn y Deyrnas Unedig, beth bynnag. Dyma oedd yr unig un oedd wedi cael ei chreu oherwydd protestiadau torfol, oherwydd ymgyrchoedd gwleidyddol, yn yr ystyr ehangach o'r gair, oherwydd y ffaith bod pobl wedi mynd mas o'r ystrydoedd a wedi gweud mae diwylliant ni yn heiddi gwell. A beth sy'n ni... Ac mae'n bwysig oherwydd ar hyn o bryd, wrth gwrs, beth mae gwleidyddion yn gweud yw bod maen nhw eisiau ail-sgwennu'r hanes na, maen nhw eisiau waipo y llechen yn lan, a maen nhw eisiau gweud na, ni sy'n penderfynu beth ych chi'n cael. A wy'n credu bod ni'n goffo cofio bod yn y lle cynta, pobl Cymru oedd wedi gweud bod nhw eisiau S4C, a bod e'n lan i bobl Cymru i gweud bod nhw'n dal eisiau S4C. Diolch yn fawr.